Puriani Tuhata. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni minggu ta sadarion. Ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Namar lapatan hasitulu sadahon ni debata. Doh topik. Mangaramoti diri di bagasan holong ni roha. Atong tabuk kama parmingyota. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 7 ayat 1 ayat 3. Hite-hite gowarni debata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni to di perbadian atmo palangi dohot tanoon. Amin. Mertua do halak nama naon di pangujunan. Aidung tau sian pangujunani. Jaloon na do tupal hanguluan. Na pinarbaga-baga ni Tuhani. Tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata. Pargogo na suatu dosan. Jala pardenggan basa. Roh di saliling nililing na doa sini roham. Mauliate maruhan nami tuho. Ala diramotio hami sian na saylaon. Sahat roh di sadarion. Hupuji hami maho ala na usahut. Tuhami barita nauli. Nasian anakmu. Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho. Ala di bagasan dame dohot asonanga di leono hatam na badiai. Seasi maroham, urupi mahami mangulahon na idokmu. Asahot rohanami, jala terparangehon hami parange nabadia.
seajari jalapai baru marohanami, asalamias kami roh dihasusuda ni bokal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita sian buku de nomor 37 ayat sada. Patik ni debata di minggu sadarion ima sian Matius 22 ayat 37 sahatu 30 sia. Jadi didok Yesus ma si haholongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raja jala parjolo. Alai dos do argani napadua honon si haholongam mudo dongami doso dirim atong rak mangidugu maita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugu ima mangulahon maret de maita sian buku de nomor 252 ayat 31 ayat 4. Tato poti mado sata tua dopan ni debata martang yang mahita ale debata nami nama rasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pihali hami rotu jolom huhilala hami rikod doa sini roham disaluhut hami halak pardosa alani ido ubay na upasirep hami diri nami sedarion di jolom jalahu parkatopat hami tung na jodoh hami manimbil sian akka dalam munabadia songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i aidang di halomon roham hamatian nyak kapardosa alai hamu bau ni rohana dolomon ni roham asa mangulu sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalawasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin roham di hami
marhite-hite panidangion do tago ni todi perbadia. Asa tarapul situ turuhan nami majouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho pain hasangapot di kuarmu nabadiai. Amin. Tabigima baga-baga taringotu hasesani dosata. Isebe mangaluhon akana pinili ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dahu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung ula mangolu do. Jala disiamu ni debata do iba na mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Maret de meditación buku de nomor 277 ayat 1. Epistel di hari mingguon di enet sian tolu Musa 10 sia ayat sia 1 ayat 10 elu tajahama marsikat soren molo di kotil hamu parbue ni tanomuna dang jadi sudah kotilomu duru ni haumamu jaladang jadi joputamuna namar pisik-pisik di panabiamuna. Dang jadi hamu manakko. Jaladang jadi hamu mergabus. Jaladang jadi hamu masih paoto-otoan. Dang jadi rupa omu dongamu manang dobu omu ugasanna. Jaladang jadi pogo omu upani halak pangula pola sahat ro di manogot. Dang jadi papeolomu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marni dan bohi. Palia halak na pogos, pasangap halak na sangap, ikom marhite sian hati goran, uhumamu dongamu.
dang jadi hosomamu dongamu di bagasar roham alai ikon masih marsi paingot ho tu dongamu asa unang maniat dosa ho ala ibana. Ima sahakna martua do akan atumangyon hatane debata jalan apioksa. Amin. Mari demedasian buku Eda nomor 220 sia ayat 1 ayat 2. Tidak kon ma hapor siaut tai songon na hina tidak kon ni dong atas hapor siaut di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di bata jauh hidup ama barku guna suatu dosan na pala dota au porsia di Yesus Kristus anak di bata jauh bana sesare iman itu buan si Maria naga begabi sektor di perbadia adorak suhabuan hidup tuata natu mau naberni di panguhuman silatus nama terpajal ibana di hau penor silam na tua no turudung di tanam namulak mangulu di hari patoluhun nama naik tu surga lau dulu siam di bata Jehovah amanai parku na suatu dosa ini di sini mana kai mamulak suku tu tanukon amulia nama uludo nama au porsia di todi berbadia jala dom sada uria nama dia uria atau anak Kristen akan nama dia doa desasan dosa doa dekai nama do mulak mangulu suku daging halak nama mati yang uluan la suara suku. Amin. Korsian ina parari Kamis lau sudut ma sian ama Immanuel.
Titing namasa di Huriatta di Mingguon, sia November 2025. Naparjolo, dak dana nasorang, di basa-baso tuhatta do dak dana di keluarga R. Sitinja SPD, Inang Boru Manik SPD, sada dak dana boru na di hari Senin, 3 November 2025, maringanan di bumi Jalan Buni Gang Melon RT 06, Manangwik Tolu. Keluarga Joseph JS Aritonang Inang Boru Sirait, Sinurat, sadadak dana boru na di hari Selasa 4 November 2025, maringanan di Komplek Perumahan Prima Residen Manang Wik 10. Na paduahon, na naing marbagas, titing paduahon, naing manjalo pasu-pasu pabagas son ma hamonangan butar-butar, anak ni amang situa pardomuan butar-butar, tubuh ni inang marolop boru sirait, ruas ni HKBP Duren Jaya Resort Duren Jaya Distrik Sapulusia, Bekasi, Sian Huta, Jalan Anyar Sada, Blok D, nomor 345, Perumahan Duren Jaya, Bekasi, Dohot Orwana Caroline Casanova Bori Nainggolan, Boruni Amang Robert Nainggolan, tubuh ni inang Ellen Boru Panjaitan, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Masjid nomor 50, RT 06, RW 02, Kelurahan Munjul, Manang Wik Tolu. Pamasu-masuan di Patupa hari Jumat, 14 November 2025, di HKBP Duren Jaya, Resort Duren Jaya, masuk pukul 8.30 WIB. Na patoluon ruas na pindah. Mulai sadarion pindah Huriado, keluarga Norman Prima Andrew Santuri, Inang Sita Boru Silaban, Rap Dohot Sada Yanakona Sida Boru, pindah tu GKI Kota Wisata. Inganan hian di Perum Legenda Wisata, Zona Cleopatra Sada, Cibubur, Manang Wik Walu. Napawaton, Dewan Koinonia, Sekolah Minggu. Pembagian liturgi, fragmen, gerak lagu, dan tarian untuk sekolah minggu dilaksanakan pada hari Minggu di kelas masing-masing yang dipimpin oleh guru sekolah minggu, baik Prateka, TK, kelas 1, 2, 3, kelas 4, 5, 6. Apabila masih ada anak sekolah minggu yang belum mendapat kegiatan, ditunggu sampai hari Minggu, 16 November 2025, dan menghubungi guru sekolah minggu di kelas masing-masing. Palimawon, Dewan Doi Konia. Seksi sosial, tabuan ma ditangyakta akaruas ni huria na di bagasan pasahiton, songon naung tersurat di titikta. Paunomon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin 10 November 2025 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Konven Distrik Walu DKI Jakarta. Masuk pukul 10 WIB, maringanan di HKBP Cijantung Resort Cijantung. Borhaddo Panditata Mandohoti Ulauni. Hari Selasa 11 November 2025 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do acara ibadah puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Sopo Bolon, Sopo Marpikir, masuk pukul 10 pitu WIB. Papituon, pangunjungi pertangyangan WIK. Hari Rabu, 10 November 2025, Patupauni Huria do pangunjungi pertangyangan WIK Sada 1 WIK 12, maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB, namangisi kor ima SPH Dohot Seksiama. Napawaluon raport parhalado. Hari Jumat 14 November 2025, Patupaon ni Huria do raport parhalado taringot tu program dohot anggaran periode Desember 2025 saat November 2026. Masuk pukul 2 WIB, maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Pasiahon Panitia Tahun Transformasi 2025 Pesta Gotilon HUT 46 tahun HKBP Cibubur.
Perubahan rencana pembubaran panitia tahun transformasi Pesta Gotilon HUT 46 tahun HKBP Cibubur hari Sabtu 8 November 2025, Gabe hari Senin 10 November 2025, Maringanan di GSM, Gloria Lantai Sada. Masuk pukul 10 siawib, Laus Titingon ma nagabe undangan tusude panitia asaro mandohoti ulauni. Pas puluhon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025 saat 2027. Laporan parhepengon Panitia Pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatiok B. Pas sadaon ruas namonding. Nunga marujung ngolu ruas ni huriatai ima selamat pemilu sinaga ruas naposo umur 38 tahun tilahani keluarga inang B Sinaga Boru Purba, inganan nasida di Jalan Punta Dewi RT 06 RW 07 Munjul Manang Biktolu, mondingna di hari Minggu 2 November 2025, tuudian di hari Senin 3 November 2025 di TPU Pondok Rangon. Paduahon Berta Boru Manik ruas Naposo, umur 46 tahun, inganan nasida di KPAD Cibubur, Manang Wikwalu, mondingna di hari Minggu 2 November 2025, tudian di hari Senin 3 November 2025 di TPU Pondok Rangon. Acara marningot ruas nihuriana monding, jongjong mahita salutna. Ujung perjalanan ningolo ni dongat tawon laos paingoton hita dosude nang hitape di sadatiki tongdo songon nasida ikon monding. Alani toktong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion jalasai hobas manang sadi hari pe hita lau manidekon tanoon. Taingot mah hatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 martua ma'aka na mate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dok tondii mansohot manasida sian paru kilo nasida aina mangihut matu nasida niula nasidai tabuan ma sude keluarga nang sisolhot nan tininggalhon ni dongata nang jumolo mondingi asa angkiat matu hatta na mangapuli nasida alani martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen, marende maita.
wanita. Songonima titing di minggu ta sadarion aka titing namangihut boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Tuhan nama mas-mas. Korsian wik walu lau sudut ma korsian wik 10.
Marede meditasian buku ede nomor 230 sia ayat sada do tudukna uhut ma tapasahat peliata.
dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madita salutna. Horas. Hata ni debata dihita naung niaturhon ni huriata marite almanak ni huria di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis on. Ima nienet sian surat ni si Judas bidu sada, memang holan sada bidu do sian ayat 17 saat rodi ayat 20 didok songono alai hamu aka haholongan ingot hamu ma hata aka naung nilubahon ni aka apostel ni Tuhata Yesus Kristus ai didok nasida do tu hamu diaka ari parpudi Roma aka si pangisahi akan namangulahon hai sapon hajahaton ni rohana sidabe ima aka pamola-mola mangulu donian alai dang martondi alai hamu aka haholongan pauli-uli hamu ma dirimuna di atas haporsion muna nabadia situtu jala martangiang di bagasan tondi porbadia ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong ni roha ni debata mai mama hamu di asli rohani Tuhata Yesus Kristus asa sahat hamu Tuhan uluan saliling lelengna ajari hamuma akan naganggu rohai palua hamuma nasida rapas hamuma nasida sian api marasin roha mahamu dina deba huhut mabiar hagigihon hamuma nang abitna naung niramunan ni sibukna ido sahatna jalan agabe topik manang tema dihita ima takas didok dison di buku acarata manang di almanak ni huriata manaringoti asa toktong hita mangaramuti diri di bagasan holong ni roha. Terjemahannya di Hata Indonesia memelihara diri dalam kasih Allah. Berarti hobar tu terjemahan kurang dupe sadakata. Sasitongna ikon mangaramuti diri di bagasan holong ni roha ni debata. Dada holong ni roha nasomal. Holong ni roha ni debata do HP. Naikon boi gabeu jahata mangaramuti dirita. Hurian itu hatta amanami inanami do tamu akadongan nahina holongan di bagasan Kristus. Nama nurat suraton takas tu memang guarda Judas. Jalamolo taparohahon Judas on sasitongna guarda biasa dui di tongah-tongah ni halak Yahudi. Jala memang lapatanna sian hata Juda do manang Yehuda sada marga sian sisa 12 marga bangso Israel. Buido dapotita guarni Judas isarani sian Matius 10 ayat 55 anggini Tuhata Yesus do si Judason. Adong muse dipake guarni Judas ima anak ni si Tadeus manang biasa diguari si Tadeus ibana. Dungi muse buido hobar tu turpuk taon surat ni Judas bidu sadaon di ayat sada takas mangguari dirina ibana ya anggini si Jakobus. Jadi dot atadang asing sasitongna si Judas on takas do ditanda kuria na parjolui dina dibain ibana surat taon. Jala hobartusi memang takas muse diturpuk taon adong tolu pangalaho manang pabahenan na ikon masa di ngolu ni halak Kristen ujui. Na parjolo sahali ima pangalaho
manang pambahenan yaitu bersikap tegas mangalo aka parpoda nalipe. Tegas ajaran huriai molo adong memang deba mengajarhon naso saajaran, sa doktrin dohot naung niajarhon aka apostel. Didok dison di ayat 17 alai hamu aka haholongan ingot hamuma hata akan naung nilubahon ni aka apostel ni Tuhata Yesus Kristus. Jadi ditaringoti dison dada holan sekedar apostel. Ala adong muse apostel pargap-gap. Dison apostel ni Tuhata Yesus Kristus. Termasuk ma ibana sadiri sisian Yesus. Jadi takas di dok nasida Tuhamu diaka ari parpudi Roma aka si pangisahi akan namangulahon haisapon hajahaton ni roha nasidabe. Lapatanna nunga masuk mamukasian ngolu ni si Judason ari parpudi dia sianganon. Ari parpudi laho manumunomu ari ni Tuhani. Masa do di ari parpudi satu tikitan wengon. Ro aka ya pengajar manang guru-guru manang apostel pargap-gap panurirang pargap-gap ima aka si pangisahi aka namangulaon haisapon hajaton ni rohana sidabe. Unik namuse dada sian luaron justru sian tonga-tonga ni huriaido ro adong muncul nasida nanidok ima aka pamola-mola mangulu donian alai dang martondi. Lapatana dison nangpe mangulu i nasida mangulaon akan nading ganding ngulu nasidai alai dang adong tondida. Manat nama hita dison. Ala memang marhosa pe nasida adong hosana alai dang adong tondi asing hosa ading asing tondi. Lapatana dison ya tentu anggoton dii ya mardomu doi tu tondi porbadia tondi ni debata jala memang do somal masa di jol mana somonon contoh marende penasida alai dang adong tondina manat nama hita dison boido pamangata mamuji Tuhan alai dang di bagasan tondi. Jala takas do dison asa tatolak na pangalaho manang parangi nasongoni holan somal makatahon taringotu nadenggan burju hiaddo alisa sitonga dang tondi na dibagasan dirina tondi ni debatado na hudok dison lomo-lomo na do HP misalna mambahen dalam tanda kutip nadenggan mangendehon aka ende alai sasitonga salinai dang disi tondina. Napaduahon muse dipahingot dison pangalaho manang pambahenan ni halak Kristen ucui ikon takasdo olo pahitsaton pauli-uli dirina di bagasan haporsiaon nabadia situtu hata pauli-uli dison di hatagorik marharoan songon na pauli-uli manang pajongjong sada bagas ikon adong do ojahanna dang mungkin pajongjong kon sada bagas alai dang marojahan dia do ojahanna ima haporsiaon nabadia itu tu haporsiaon tu ise tu dia haporsiaon tu Tuhata Yesus Kristus ido ojahan natakas nahot di ngolu ni haporsiaota hobar tusi ya tentu sadalan doi di bagasan namartangi yang dohita di bagasan tondi porbadia pauli ulihon dirita dang bui malua halak Kristen nang pe bui martangiang ikon di bagasan tondi porbadia dang di bagasan lomo-lomona sejet-jet tu adong halak martangiang ya lomo-lomona. Sada contoh cerita tentang sahalak pandita manangyakon istilahna adong dakdanak rotu ibana he ado tabegi kan taringotusi ro
sahalak dadak danak tu panditai mangido manangyakon adong anjing kesayangannya sakit parah. Iya kan? Alai ala dang lomo rohani panditaon sahira terganggu ibana kan mangido-ido songoni holan manangyakon anjing kesayangan idak danakon. Ya udah, oke, ditangnyakon mah didok nuse ya, hei anjing, nah, kalau memang kau mati, matilah. Kalau kau mau sembuh, sembuhlah. Amin. Sembuh anjingnya. Senanglah anak itu. Ya kan? Tidak lama kemudian giliran pendetanya yang sakit. Anak itu tahu pendetanya sakit. Dia mau juga doakan pendetanya ini. Bapak pendeta, boleh aku mendoakan Bapak? Boleh. Mari kita berdoa. Hei Pak pendeta, kalau mau mati, matilah kau. Kalau mau sembuh, sembuhlah. Begitu. Karena anak ini belajar berdoa dari pendetanya. Padahal pendetanya waktu itu berdoa suka-sukanya. Dan di bagasan hapor siaun. Dan di bagasan ton di purbadia. Manat nama hita. Molo martangiang ikon toktongna martangiang di bagasan ton di purbadia. Dan lomo-lomo ni rohatta. Dan kombartu giot ni rohatta. Ramoti hamu madirimuna di bagasan holong ni roha ni debata. Holong ni roha ni debata do HP. Nani dok ni si Judas on. Laho mangaramot ingolu tahun. Songon dia do holong ni roha ni debata. Ima marhite tentu pengorbanan di bagasan peribadatan tu ibana. Dan ngadong sidalian laho marsomba tu Tuhani. Manang songon dia pehita repot nah. Molo nunga roti kina rotu Tuhani ikon arong nama kita. Gak bisa tidak. Dileo tu hita hari Minggu asa pabadiaon hari Minggu lo marsomba tu Tuhatta. Ale gudang do halak umubi mah di perkotaan. Saya jojot adong dang di gereja. Ale di puncak do HP nasida. Berlibur. Syukur ada gereja di puncak, tapi tongdo dang margereja nasida di si. Ala ngaloja borgi naikan marende-hende, markaraoke. Mana sempat lagi bangun hari Minggu lao marsomba tutuhatta. Ondo nanidokna ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong ni rohani debata. Napa duahon holong ni rohani debata nungatakas tajalo. Ima marhiti-hiti Tuhata Yesus Kristus. Nong mate tarsilang di haup ino silangi. Ido. Jadi siani nama taboto songon dia mangaramuti ngolu tahun di bagasan holong ni roha ni debata. Adong muse hadu muadang dohot arina parpudion di doksi Judas na keningan. Sekaligus mai-maima di asini roha ni Tuhata Yesus Kristus. Asa adong tujuanna asa sahat hamu Tuhan nguluan saliling-lelingna. Jadi ido kuncina mangaramuti ngolu di bagasan holong rohani debata sekaligus sambil ya menantikan paimai mahon ya ari naparpudii ari haroroni Tuhata asa sahat siani Tuhan nguluan saliling-lelingna. Naparpudi ima pangalahon na patoluhon. Ya, dada holan mangalo akaparpoda haliluon, dada holan mangaramuti diri sadiri, alai naparpudion ikon dohot nama hita. Makobasi, mangurupi akadongan. Dumubi ma nanidok dison naganggu roha. Didok ajari hamuma akan naganggu rohai. Saya jot-jot do adong siantonga-tonga ni huria namar ganggu ni roha alani persoalan ni ngoluna. Gabe ya rona mah losok, malas atau bahkan juga gabe sogo rohana dot akana asing parangina negatif di ngoluna. Sasitongna marsahit do ibana.
naganggu rohaon. Alidang tarida secara fisik. Molo sahit pardagingon tarida dui. Rikot do tusi aka dokter, dot obat-obatan. Alena sahit partondion ondo namaol jupa dapotita, namaol tarida. Ala napistar duhita, godangan napistar duhita, bui manabunihon, menyembunyikan sahit ditodita. Manat nama hita dison, asa bui tajari nasida, terbuka roha, patuduhon, pergumulan, manang na gabe ganggu ni rohana sidai. Asa sia ni bui tapalua nasida. Na palua honon, songon na mangarapas nasida sian api. Lapatana sasitongna na marsahit partondion nunga sautik nai nama masuk tu api naroko. Alani dosa manang alani sahiti dang tersembuhkan. Jadi seperti orang yang menarik dari api, taboto kan molo tabain api unggun nggak panas songuni apa apinya sudah besar, kita coba tarik satu kayu itu sudah penuh dengan pengorbanan, penuh dengan kesungguhan, kita sendiri akan kepanasan ketika menarik satu kayu api yang sedang terbakar besar itu. Seperti itu ikonadong kerja keras, usaha yang sungguh-sungguh mengerapas nasida naganggu rohaon asa malua sian api manang siang hamatean hagigihon hamuma nang abitna naung niramunan ni sibukda. Abit on simbol dui sasitongna ima ngoluna sida na sasitongna di tonga-tonga ni ortibion. Abit nasidaon boi ramun alani pangalahon nasida na keningan, alani sahit ni partondion nasida na keningan. Jadi boi dohonon dot hatana jepek amanginang sasitungna tupuk tahun paingoton hita doon. Dungi musem marhite ende nani endeon muna na keningan kudangan taringotu holong masih haholongan. Tikos doi alay as unang holan mangindehon. Ido dah ikon di bagasan tondi nama endehon hamuna keningan. Asa mangulu mangula ende munaon. Gabi pasu-pasu mah nang dia kadongan. Parjolo sahali di tonga-tonga ni rumah tanggata. Molodang holan lip service nama guarna. Holan hata dui. Dang marpar gue. Manat nama hita disi. Asa sali nai boi hita toktong mangulu mangaramoti diri di bagasan holong iroha ni debata. Amin. Martangyang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosa. Amanami nahusombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siopkopami. Mandok muliate mau pasat rohanami tuhole Tuhan. Ala takas hujalohami hatam na badiai na paingoton hami asa toktong mangulu hami mangaramoti diri di bagasan holong ni roham. Ajar-ajari mahami patogu maha porsionami asa boi marpar bue sude nani dokmi gabe ojahan di ngulunami gabe gogo diaka pambainan nami diari ari nanengro di bagasan tangnyangon tongdo upasatami lasni roha lumobima keluarga amanami RC Tinjak inang borumanik dot keluarga Joseph JS Aritonang inang boru sinurat ala takas di leonho basa-basa si leon lehon na songuni ulina di tonga-tonga ningolu ni parumah tangga nasida sadadak danak guru na bui gabe lasni roha di nasida li Tuhan pasik kopon rumah tangga nasida asa marite nasida mah anakon na pinalong menmia li Tuhan gabe anak si oloi ajar anak na hasia di jolom anak na tahu pasangapon na tua-tuana hodo tutun na mangaramoti keluarga asa buitong gabe keluarga na hasea patut sitiruon dia kadongan na humaliang upasal tami matong anakon ni huriam
ima hamonangan butar-butar dohot Karolin Kasanova boru nenggolan na naing manjalo pasu-pasu parbagason diari ari nanengro hodo tutu nama dongani nasida li Tuhan asabui sikop naung nisakapan rohana sidai manjalo pasu-pasu parbagason ditikida sudi keluarga besar butar-butar dot keluarga besar nenggolan asa di bagasan hai pason dot pasti roha patu pahon salutna hobartu lomoni roham adong pesian tonga-tonga nipungan namion sadaruas na pindah tu GKI kota wisata ima keluarga Norman Prima Andrew Sianturi dot inang silanti boru silaban pargogoi mana sida li Tuhan iring-iringi malangka nasida asa dihurian naing baruon boy lam marparbue haporsion nasida lumobi mardingot parsaoran nami salilingon di Huriam HKBP Cibuburon hodo tutu nama dongani keluarga Sinaga dot keluarga Manik nah di bagasan habut roha di bagasan minggu nasalpu ali Tuhan pargogoi manasida apuli asa boitong nasida malua sian situasi nasongoni di bagasan habut roha asa Roma musen nasida rap dot hami ali Tuhan di hari-hari namangihut lau mamuji pasangapon guarmu nabadiai nang songoni di aka kegiatan manang ulaun nyaka dewan koinonia dewan marturia dot dewan diakonia upasatami tuho asa salutna aka dewanon di aka kegiatan manang pakubasyo nasida boy mardalan dot denggan secara khusus utang yakon hami di dewan diakonia seksi sosial taringot tu akar ruas namar sahid di bagasan perawatan ima amang situa Sohol Siregar di rumah sakit Ridwan amang Ka Manulang di rumah sakit Pon inang situa W Pasaribu boru Sibuea di rumah sakit Ridwan amang T Sirait di rumah sakit Pasar Bo Elkanon Simamora di rumah sakit Permata tuhodo pasat ami aka tim medis manang dokter perawat na mengerawat nasida di rumah sakit ali Tuhan dot fasilitas nadenggan pangbation nadenggan museali Tuhan asa tongdo Markos niroha nasida tuho ali Tuhan manjalo hamalumon di hari-hari nanengro tuhodo pasat ami muse keluarga asa tongdo boy masih haholongan holong masih haholongan nasida tangyang masih tangyangan di bagasan aka nama sawon ali Tuhan tuhodo muse pasat ami aka kegiatan na asing dumobima kegiatan distrik neng patu pahon konven di hari Senin Marsogot asa tongdo mardalan dotenggan suang-songoni nang di pesta puncak tahun transformasi di hari Selasa 1 November hodo tutu nama dongani sudi kegiatan huriamona le Tuhan termasuk mai nama ngunjungi pertangan week direncanahon tanggal 10 November nanengro dohot rapot perhalado rapot kuria sude rapot nadengkan persiapan tu anggaran belanja di tahun 2026 nanengro ale Tuhan tuhodo pasat ami sude aka kegiatan panitia termasuk nai panitia tahun transformasi pesta gotilon hut 40 onop tawoton HKBP Cibubur neng dibubarkan di hari nanengro di hari Senin 17 November asa tongdo bohi mardalan dotenggan suang-songoni nang panitia pembangunan asa tongdo marsadan roha nasida jelabui pasahuton sudi rencana-rencana di hari namangihut ale Tuhan tuhodo pasat ami lasni rohanami rapdot sudi ruasmu namar ulang tahun di bagasan samingguon namar ulang tahun di hari hatu tubuh dot namar ulang tahun di hari pardongan saripeon ajar-ajari manasida ale Tuhan mamilangi hari-hari ningun nasidai asa dapotan rohana bisuk nasida pasahaton hamoniatoni rohana sida makalason sude dengan dibasan di jolom ali Tuhan di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan siap kau pahami martangia kami tuho amin. Marende mahita muses yang bukuende nomor 388 hut mata pasahat peliatan apa duahon dohot tupakta tu panitia pembangunan.
tatang nyakon ma peleata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroan isaluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasatami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhase yang hami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todib. Asalam hutadahami godangni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok menguliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanamina di Banua Ginjang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma ngarajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panisanami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, una kami togion tu panguncunan, palua mahami, sian pangago. Hai ho dona puna harajau pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho. Sondakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaoron ma damena tutondim.